Na Aqualectra nos a tuma tempu pa sirbi bo ora ku mas ta kumini bo. Yama nos sentro di kliente na telefòn sero ocho shen, sero un tres sinku di djaluna pa djabièrnè for di shetor di meinta te ku shetor djanochi pa tur nos servisionan òf pa traha un sita. Si bo ke traha sita pa djasabra tambe por awor. Bo por skohe pa traha bo sita riba aqualectra punto com i probechá mesora pone bo dokumentonan aserka pa bo bishita serka nos bai mas fásil. Sí, Aqualectra su sentro di kliente awor ta kla pa sirbi bo na e momento ku bo ta kumbiní abo. Hey, shonan tur bonochi, bonochi. Nos stay back. Nos stay back ku bo despues ku nos a tin dos or i algu di programa live for di Tweede Kamer. Awe nos stay back, of awor aki nos stay back huntu ku bo un bes mas. Mi kamera ta manera dof na net, of te dea mi tin na mi lus ta manera abou. Mi wak si mi hala mas aki banda por ta. Si mi tin un tiki mas mihó lus. Si no mi tin ku bai hasi adaptashon bai, pero bo mes sa fakansi a kuminsá, ke mi no ta tur parti di kas ta di bo mas ora fakansi kuminsá. Netty konta ku bo. Konta Javier, kisas bo por limpia bo kamera? Limpia mi kamera? Si. Mi wak. Bon nochi. Tiene na su cara, wak mi, wak mi, keda wak mi limpia, keda wak mi limpia. Sí, bo wak la drecha kaba. Drecha Wak kaba, sí, mi drecha, limpia, drecha. gewoon un dede ta tin mi kisa riba e Sí, sí, sí. lens. Bon, e laptop aki ta travel tur dia, so e laptop aki ta bai trabou tur dia. Pasobra bo mesa den ora di mi bas, Mi ta cater bosnan tambe cu tur e comunicado cu tur e conan nos ta pone riba of no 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 ami stop di ami bisa mi e coy no ta mas aña reclama poco dia na e pasobra no ta mi ta nos ta cater bosnan tambe pasobra segun cu mi haña e conan net ta traha flyer nos ta manda mi bo no imagina bosnan mes ta cuanto ora nos ta pasa den e team aki trahando tras di cortina pa bosnan haña tur tur informacion cu ta yega cerca nos net un dia basta pisa awe. Sí, sigur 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 sigur. Un dia basta pisá di mesa rueda di prensa tambe na Kòrsou i awe Knops tambe kontestá su preguntanan den Tweede Kamer, dus ya. Sí, wanneer tin algu di Ansari tambe na Kòrsou awe. Sí, ta tin un breaking news tambe ku Ansari lo mester na Kòrsou. Mañan eigenlijk nos ta bai mira Ansari wanneer mi komprendé ègt. Sí. Anto di mes parlamento tambe mi no a bisa no sé na mi ta wak mi ta den parlamento mi no hasi net net nada paso dado momento tabata sali tog bin kas anto pa por a sinta pa e programa aki paso realmente e kosnan a bira poko hopi riba e dia ku nos ta lanta for di seis or di mainta aki. Pero nos tin un bes mas pa bo ku masha masha kontentu mes ku masha smak gana di sigui sirbi bo. Nos tin awor aki pa nos kombersá ku Edsard Ravelli. Nos ta yama e djis despues di rueda di prensa. Edsard di mes manera semper ta volg rueda di prensanan ku e wowonan di e mekániko ke tin. Anto e wowonan ei ta bai splika nos awe lokualnan ke el a mira i nota durante di e konferensha di prensa. Tin diferente pregunta ku nos haña kaba pa ku e konferensha di prensa, kosnan ku por ta tabata ménos duidelijk nan mi bisa asina durante e rueda di prensa, no mi ta kere ku ta bon kosnan pa nos aklará nan i mas ku klaro nashonnan no por hasi otro, nos ta pone den balansa di loke nos ta bibando akinan den e mesun pandemia aki. Por ta e diferensha ta ke e pais aki tin mas sèn, e pais aki tin poko mas struktura, e pais aki tin Mi sa, pero segun ami tin kosnan lógika ku niun dje kosnan ei no por no por ta motibu pa ke kosnan ta otro. Pero nos ta ban un bes mas, meskos ku ta dos siman pasá segun mi, konstruktivamente nos ta ban mustra diferente punto ku por ta por a bai otro. Laga mi yama Edzard bon bini. Masha danki Garvier, masha danki Netty. Um, danki na tur e seguidornan. Uh, bon tardi pa bosnan tur, contento di ta ku bosnan atrobe. Danki, danki. Danki. Edzard, awe tabata tin un rueda di prensa. Kaminda gobierno a para ketu riba e parti di, ja, e app Tin hende ta bisa ta app, ta website. Kon mi tin ku mir'é? Laga nos para ketu einan promé. Kiko e ta, app Bo, of website? bon, e, e ta tur dos. Hopi app awendia ta eigenlijk un website ku nan ta traha den un malchi, anto e malchi nan ta buta riba App Store. Dus eigenlijk bo por bisa ku e, e app ta eigenlijk un website ku ta formá di un sierto forma pa bo por traha kuné. E rason ku awoki te ainda e ta un website anto no e app pasobra e gobièrnu bou di mando di Bon, mi no ta ni menshoná e persona na su nòmber, pero a entregá e app, pero desafortunadamente nan no a tene kuenta ku e proseso pa bo keda aseptá den e App Store, den e App Store di Apple anto e App Store di Android, ta un proseso ku ta tuma hopi tempu, anto pasobra nan no a haña e goedkeuring di ningun di e dos App Storenan te ainda, hende mester bai e website. Ma tende señor Pisas menciona esey, cuenta di cu ta wara riba Android cu Apple pa e pa proceso di e app. Pero sin embargo nos aki na Hulanda, Aruba, Sint Maarten, Boneiru, Saba, Sint Eustatius tin un corona app cu a usa pa Reino completo. Dicon nos na Corsou tin otro un cos? Bon, mi ta bai bisa awor aki loke a wòrdu bisá dor di señor Sharlon Melfor den e reunion di prensa di awe. Na cosa nan a puntr'é, señor Rick Hart a puntr'é esei bon kla. Anto el a básikamente Rick Hart a bisa kon kon ta posibel ku bosan ta gasta sèn pa un app si tin un Corona Check app di Hulanda ku ta traha mes mes kos. Anto gewoon pa buta esei den konteksto pa tur hende komprondé. E Corona Check app anto e Curaçao Health app nan tur dos ta konektá ku básikamente e mesun database. Ke men ta solamente e, kon mi ta usa e palabra, e e e kara ta diferente, pero eigenlijk e backend pa bo bisa ta mesun kos. Mesun kos, oké. Anto señor Rick Hart a puntra ei, pero pakiko e ora ei bosnan a disidí pa gasta tantu sèn di pueblo básikamente pa hasi esei? Anto señor Melfor a kontestá ku nan plan ta pa den futuro usa e app ei pa diferente motibu. El a el a te asta aklará, e di awoki por ta covid, eh, por ta tin otro virus ta bin, nos por usa e app e ora ei tambe, esei ta loke el a bisa, pero e no a aklará, bo por bisa sufisientemente, na mi na mi opinion humilde, e no a aklará sufisientemente pakiko mas nan por usa un app asina aki, espesífikamente den e kuadro ku nos ta tòg papiando di shen, mas skibie, 121.000 florin pa un app, mientras tanto ku nos por a usa e Corona Check app, ku by the way, au, au naturalmente, tambe ta den e App Store kaba. Sí. Sí, Dus, i um, e ta ja. un app, nos di mes nos ta biba aki na Hulanda, nos ta us'é, e ta un app ku si nos para ketu tambe bo por usa pa otro kosnan den futuro. Dus pasobra kiko Kòrsou tin ku ainda mi no ta haña ku mi a haña e kontesta dikon Kòrsou spesífikamente ta bisa nò na algu grátis ku tur otro isla henter Reino a partisipá na dje Esaki. pa bai inventá un kos ku tin kaba i ku tabata grátis. Mi no ta hañando un kontesta palpabel den e situashon aki. Netty, mi Esaki ta bai ta. mas leu ainda ku bo. Pero Mi awor, tin den mi Edsa, e pa posishon. promé ku bo bai den Sí. detaye, si wak riba e app ku nos tin aki nana, bo ta mira nana mi tin di klik Nederland i mi tin di klik aki nana word aki internacional. Ke men di tur kos ta igual, igual, igual na lokual ku a wòrdu lansá. Igual, igual, nada E, otro. Correcto. es mas, es mas, dos punto extra pa hende komprondé. Na promé lugá, e turista fe exterior, pasobra nan a puntra, señora Hayer, si mi no ta erá, a puntra tambe e turista ku ta bin Kòrsou, nan nan mester download e Curaçao Health app òf nan por usa nan Corona Check app ainda? Señor Melfor a indiká bon kla ku bo por usa bo Corona Check app. Ke men Niun turista no ta bai download ni usa e Curaçao Health app. Nan ta bai usa nan Corona Check app, pasobra señor Melfor mes a splika ku e QR code, e scanner, e e scanner no ta interesá si ta e QR code di e Curaçao Health app òf e Corona Check app, e ta hasi mesun verifikashon. Ke men e turista no ta bai usa e produkto. E ora bo mester rekonosé kaba ku bo ta papiando over di 500.000 florin, 521.000 florin, ku bo mester dividí dor di shen ni 150.000 hende, pasobra mucha bou di 12 no mester di us'é, ke men bo mester dividí. Long story short, laga mi kalkulá lié lié, bo ta papiando over di tres florin pa kada siudadano na Kòrsou a paga básikamente pa un app den kual e funshon ta mesun kos ku e e Corona Check app tambe ta hasi. Anto at un punto mi kier sa hende no sa Mi tin den mi posishon e Memorandum of Understanding ku a wòrdu firmá entre gobièrnu di Hulanda i gobièrnu di Kòrsou tokante e uso Di e DCC, Digital Covid Certificate, ku de DCCG, ku ta Digital Covid Certificate Gateway. Básikamente, hende mester komprondé ku e Corona Check app ta open source e ta. Open source ta nifiká ku e kode ku bo ta usa pa bo krea un app, el a wòrdu butá disponibel riba internet, tur hende por download e source code di e Corona Check app i por hasi su mes app. Dus bo mester puntra bo mes si e si bo lógika ta ku bo ta bai invertí sèn pa bo usa e app den futuro, bo por a usa e source code di e Corona Check app tambe pa kambia den futuro. Dus ami manera abo nèt mi no ta komprondé at all ki ta e rason ku bo ta bai invertí. Anto gewoon pa but'é, anto mi ta bai mi ta bai share un par di sifra pa hende ku no a wak e reunion di prensa. E app den su totalidat a kosta 521 mil florin, den kual 355 mil florin tabata pa e ontwikkeling di e app, dus programmersnan ku ta traha e app. Ya kaba einan mi ta bisa, bo por a tuma e source code di Corona Check app tambe. Anto bo lo a spar hopi plaka di e parti ei. E ora ei nan ta bisa 240, 240 mil tabata pa hosting en technische onderdelen. E problema ta ku mi tin ku esei, mi tin e MOU den mi posishon, anto den e MOU ta splika ku e kompania ProLocation BV den Delft ta esun ku ta hasi e hosting di e DCCG, anto e kostonan ta wòrdu pagá dor di Hulanda. Dus si e kostonan pa e hosting ta wòrdu pagá dor di Hulanda, pakiko nos ta papiando over di 240 mil pa hosting si e hosting ta wòrdu pagá dor di Hulanda? Anto, mi lo mi tin gana sa ku e 240 mil aki, bo ta bisa mi ta un aña, despues si mi se verleng, mi tin ku bolbe paga 240 pa bo bolbe host pa mi, ta kon e kos ei ta haciendo mi por haña un kos di reino ku ta gratis? Korekto. Ami ta haña, ya, frankamente un despedida di sèn. Mi no ta bai gaña den esei. Anto es mas, mi tin e MOU, mi sa ki tin pará den e MOU, mi sa ku Hulanda ofresé e app, mi sa ku den Hulanda nan ta usa e app, mi sa ku den Reino, otro pais, Sint Maarten, nan ta usa e app. Dus, ami no tin Bo ta niun bisa ku Hulanda a ofresé app. Hulanda a ofresé ora e Corona Check app bo ta referí na dje? Sí, es mas, sí, dus mi ta bai, pues mi ke hasi bo ke puntra mi Pero algo si otro, no, pero si mi, sí. mi no ta korta bo, esaki ta ta den kuadro di tur e pakete ku Hulanda a ofresé tambe, bo ta kòrda e tempu di e vakunanan ku tambe ta ta gratis. Tabata tin un par di kos mas ku tambe ta gratis, Kòrsou ta bisa no. Ah, nan mes ta bai hasi nan kos pasobra ta krea kompanianan ku tin ku bai awor bai bende gobièrnu e kosnan pa gana sèn. Dus ta bisa ku no na gratis pa lanta kompanianan ku tin ku bai bende gobièrnu e kosnan pa gana sèn. Asina e kos ta bai, e no ta otro. Korekto. Es mas, durante e reunion di prensa nèt, un hende a puntra over di e seguridat di e app, si mi, Neftali Leito a puntra esei, anto e ora ei señor Melfort tambe a splika bon kla ku un gran parti di e kostonan tabata pa sigurá e app. E punto ta, si bo lo a usa e Corona Check app, bo no lo tabata tin mester di hasi tur e security checking, pasobra esei a wòrdu hasí kaba. Dus no tin, ku tur rèspèt, no tin niun rason bálido na e momento aki, den e pandemia aki, pa hasi esei. Si bo ke hasié den futuro, hasié ora bo posishon finansiero ta mas mihó, no? Awor, Edzard, e app ku nos tin aki na Hulanda, bo tin konekshon sowieso ku di mes RIVM, bo tin konekshon ku bo DigiD, bo tin konekshon, dus e ta un app manera bo mes a bisa ku ta secure, pero no esei so, lokual ku bo ta trese dilanti ta algu ku bo por konfia. Kon sigur esun di Kòrsou ta? Bon, naturalmente mi no a hasi un análisis di e app, dus mi no por bisa kon sigur e ta òf no. Loke mi sí sa, e kompania ku ta hasi e app na Kòrsou no tin eksperiensia ku e tipo di appnan aki. Esei ta punto un. Punto dos, ta un kompania masha chikitu ku un par di hende so. Dus ya kaba einan bo por bisa ta mane, bo por bisa ku e chèns ku e tin un mesun kalidat ku e Corona Check app ta non-existente. Ke men ami no ta kere ku un grupito chikitu na Kòrsou ku sinku hende den un kompania. Ku sin eksperensia di e tipo di produktonan aki por hasi un produkto mesun mas e mesun kalidat ku nos tin den e kuadro di e Corona Check App. Pasobra kòrda bon, e Corona Check App ta eksistí basta tempu, anto nan tambe tabata tin yen bugs, yen problema den e app ku den e último lunanan nan a fix. Anto esei ta un kos ku wak hende no hende ta konosé mi awoki di corona pero mi tin binti aña ta den software asina mi a gana tur mi sèn. Ora bo ta krea un produkto bo mes bo ta bai hasi fout pasobra asina software ta, ta p'esei bo tin update. Dus den e kuadro aki bo por bisa ku basikamente e fout ku nan a a hasi tambe den e corona check app E foutnan ei tambe lo bai drenta den e Curaçao Health App, pasobra bo ta bezig di traha un kos di nobo, dus bo no tin e eksperiencia di e otro kompania ku a hasi anterior. Dus fe un punto di bista di kalidat, ya kaba bo por bisa e no ta bin serka di loke tin. Dus bo ta pagando 521 mil florin pa un produkto ku ta inferior na e produkto eksistente ku tabata gratis. Bo ta bisando di un kompania chikitu, ta un kompania lokal di Kòrsou mes hasi esaki òf ta un kompania internashonal nos a yuda in den e kaso aki? No, un kompania chikitu lokal na Kòrsou. Awo Edsar, ta asina ta ku di mes tabata di un otro gabinete, esta gabinete Rhuggenaath, nan a inisiá ku e proseso pa e kos aki tòg? Awor, kiko e gobièrnu nobo aki lo por hasi? Nan por a ninga e kos aki i tuma esun di Hulanda tòg? Sigur, sigur. Es mas, si, dus naturalmente ku si. Pasobra kòrda bon, e MOU ta di shete di ougùstùs 2021. Dus nos ta papiando over di un MOU ku a wòrdu firmá dor di Minister di Salubridat, señora Dorothy Pieters Janga, no dor di e gabinete anterior. E kos aki ta un un akuerdo di e gabinete aktual, no di esun anterior. Pero kon por ta asina ku nan ta bisa mi e ora ei ku e app si òf e konteres kos aki a wòrdu traha bou di gui bou di gabinete Rhuggenaath? No, esei ta imposibel, anto mi por komprobá esei. Pasobra awe mi ta bai, ya, kompartí un par di kos ku semper mi a keda ketu over di dje. Mi tin kontakto ku sierto minister desde di april di e aña aki. Ora nan a gana elekshon, hopi minister a contact mi, a bin pidi mi konseho. Nos nos a, komo ta bisa, nos a nos a bisa ku nos no ta bai bisa e kos ei públikamente pa no stroba niun hende. Anto m'a skibi un par di protokòl den april m'a skibi un protokòl pa nan, den mei m'a skibi un protokòl pa nan. Anto un di e protokòlnan ku m'a skibi ta juist un app. Ora esei a keda presentá, mi ta bai, ah no, mi ta bai menshoná nòmber. El a keda presentá dor di e kompania ku ta hasi e planning di e bakunashon na Kòrsou. Nan a proponé un app den april. Esi Gerstenbluth letterlijk a bisa e kompania, Ami no ta kere den app, mi no ke niun app. Kon? Pero Izzy no ta manda. Tin hende ta ya trai su lomba, tin hende ta bisa ta da gabinete Izzy ta eigenlijk na manda. No, wak, esaki ta masha simpel, mi, mi no ta gaña bo. Pasobra den e diseño ku mi a presentá, mi di en bes di hasi un contact tracing app, ban hasi un app ku ta juist duna informashon tokante salubridat, informá tokante med, no, no, no papia over di e medida, maar juist papia over di e siensia tras di e medida pa eigenlijk konsientisá i eduká. Esei tabata e linia anterior. Anto esei frankamente, mi a papia hopi ku señora Janga, Pieters Janga over di esei. Anto eigenlijk juist nos tabata tin un kontakto sumamente positivo, pasobra señora Janga, anto mi a papia ku otro parlamentario di MFK tambe, den kual nan ta bisa juist nos ke konsientisá i eduká e pueblo, anto nos ta eigenlijk mas riba e liña di salubridat i informe i konsientisashon i ménos den contact tracing. Dus Mi a skibi un design pa nan den kual mi ta sugerí sierto kos. Mi a papia ku e kompania ku ta hasi e planning di e bakuna. Nan a presentá un plan. Anto basikamente e app no a bai niun kaminda. Es mas, mi sa den bon di den fuente ku mi ta 100% mi tin 100% konfiansa den nan ku tres luna largu nèt, tres luna largu nan a debatí juist over di un app. di Hulanda òf un app traha na Kòrsou. Tres luna largu nan a debatí solamente over di e desishon ei. Tres luna largu. Nada no a pasa. Nan no a hasi un software ontwikkeling, nan no a hasi nada. Letterlijk nan a debatí tres luna largu ki nos ta bai hasi. Hende a te hasta krea un test app pa pa un pilot pa mustra nan. Dus nan a hasi un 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 proof of concept ku a keda presentá den april di e aña aki. Pasobra nan tabata bin bek, bai bin bek, ki nos ta bai hasi. Uiteindelijk, dus boi di mando di Charlon Melfor, despues di tres luna e kos ei no a bai ningun kaminda. Es un tiki ferfelu i asta un tiki peligroso pa nos papia e kosnan aki, pero e ya lamentablemente mester keda para, mester para si ketu na dje pasobra mi ta puntra mi mes, un hende ku yu e no a vota p'e, bo tin profeshon si, òf ya, bo bo a studia p'e pa pa tal i tal funshon i ta hasi uso di bo espertisio, si no ta nifiká ku bo tin ku manda riba 160.000 hende ku no a vota pa bo, segun ami, no? Awor, ba bisa, ba bisa algo awor di contact tracing, no? Ma skucha, segun mi ta easy mes bisa awe, ku um, ta bai, of ta pek, mi no ta kòrda, ku ta bai stòp di um, registrá hendenan ora nan yega na den horeca. E koi, kiko nos tin un komprendé bou dje kos? Paso, si nos ta asina preokupá segun mi pa ku hende su salú, juist lo bo keda hasi e registrashon di un òf otro forma. Ki mi tin un komprendé bou dje koi? Oh, sorry, dispensa. Ok, dus um, um, ma skibi esaki tambe, uh, anto mi, mi, mi ta bai duna bo kontesta. Ora, um, basicamente, señor Pisas a sali mesora, anto el a, el a bisa ku hende a malinterpretá, ora el a bisa keda sportief, tur hende hasi su mes kos, anto basicamente, e tabata, den mi opinion, e tabata bisa, bosnan tur a komprondé mi malu, ora m'a bisa e kos ei. Awel, laga mi splika shon, shonnan, tin un di, anto nèt i abo ku Gravier sa esaki, polítiko den Hulanda ta usa un konsepto ku ta yama proefballonnetje. E proefballonnetje ta ku bo ta tira un kos afó, bo ta wak kon e pueblo ta reakshoná, anto despues bo ta bin bèk, anto bo, si, si pueblo aseptá, bo ta bisa sí, esei mi tabata ke men, anto ora pueblo revoltá, bo ta bisa no, no, bosan a komprondé mi mal. Dus ora mi a tende señor Pisas bisa esei, mesora mi di, Bo ba sali ku bo proefballon, e anto hende a rabia, anto awor bo ta bin hasi si fuera ku esei no tabata eigenlijk e kaso. Laga mi splika esaki pa hende komprondé loke mi ke bisa. Hende a tuma ora señor Pisas a bisa keda sportief, e tabata papia over di restaurant, anto basikamente hende a komprondé señor Pisas si fuera bo no por drenta un restaurant sin e QR code. Asina hopi hende a komprondé loke señor Pisas a bisa. Ami tambe a komprondé asina. Mi tambe, sí. Ok. Awe den reunion di prensa, señor Pisas, Promé ku bo sigui, anto, i nana, a base di esei, um, ke me a puntra, di e karta puntra e reunion di prensa siman pasá over di e test ku bo ta hasi aki na Hulanda, um, test voor toegang. A base di e kos ku bo ta bisa aki, sí. Gratis. Gratis. Sí. Korekto, korekto. By the way, puntra mi despues, anto mi lo splika tambe pakiko e no por a hasi esei den restaurant pasobra un kaso a kabi pasa den Hulanda tokante di e QR code den restaurant anto ta p'esei señor Pisas no por hasiele te ainda pasobra no tin testen voor toegang si no e ta si no gobierno di di Kòrsou ta pèrdè un kaso den korte esei mi por splika mas amplio si bosnan kier pero biniendo bèk na e e pregunta Señor Pisas básicamente a bisa no, e QR code ta solamente pa lugarnan, fiestanan ku hopi hende ku nan ta konsiderá komo área di riesgo, anto restaurant nan no ta konsiderá komo área di riesgo. Dus, normalmente na restaurant bo mester registrá, ya, bo skibi tur hende ku ta drenta, anto básicamente señor Pisas a bisa, no, wak, nos a hasi eigenlijk, nos a versoepel pasobra bo no tin nodi resto, registrá na e, e restaurant, anto bo no tin nodi di usa e QR code, pero despues durante e reunion di prensa, anto mas skibié, nan a pidi, sí, e, e un, un señor Oscar a pidi, ey, el a bisa, ey, na Hulanda e QR code pa e restaurant bo tin tres Vinkje positivo pa bo drenta, un, si bo ta bakuná, dos, si bo ta rekuperá, ke men bo tabata positivo anto despues di bo isolashon, pasobra bo ta konsiderá e ora ei komo ku bo tin imunidat, Òf bo a hasi e tèst. E señor Oscar a puntr'é, E aki e plan tokante eseinan ta? Ante e ora ei, si mi no ta real, señor Melfor a duna kontesta, anto nan a bisa, básikamente el a bisa, sí, nos ta trahando riba esei. Akinan e punto ta, despues señor Rick Hart, òf promé ku esei, señor Rick Hart a puntra tambe ki ta bai pasa si tin mas kontagio. Anto e ora ei señor Pisas a bisa, básikamente el a, el a, el a, bon mi no sa kon bis'é bon den papiamentu, pero básikamente e no a kontestá e pregunta hopi, hopi kla, pero mi por bisa bosnan simplemente loke ta bai pasa. Si e kontagionan subi, naturalmente tambe manera den Hulanda bo ta bai hasi e QR code. Anto loke mi ta suponé, pasobra Hulanda ku Kòrsou ta kana basta mesun liña, bo ta bai haña mesun proseso ku bo tin den Hulanda, den kual pa bo drenta un restaurant bo mester òf ta bo isolashon òf bo mester hasi un tèst di un forma. E momentu ku nan tin esei, nan por implementá esei den restaurant. Awoki legalmente nan no por hasié, pasobra bo no por drenta, no, laga mi bisa e otro. Esei ta e parti legal. Dos siman pasá tabata tin un un kaso den korte den kual un abogado yamá Bart Maas a entamá un kaso kontra di gobièrnu di Hulanda den kual básikamente el a puntra pa prohibí e uso di e Corona Check App den restaurant. El a pèrdè e kaso, pero e úniko rason ku el a pèrdè e kaso e hues a bisa bon kla Mi no ta bai prohibí pasobra hende ku no ta bakuná tòg por drenta pasobra nan por hasi un tèst. E hues a bisa bon kla, si no tabata pa vertesten voor je toegang, e lo a prohibí e coronapas. Esei ta bisa bo ku naturalmente na Kòrsou bo no por implementá a base di bakuna so, pasobra un hende ku ta bai korte ku bo, gobièrnu di Kòrsou lo pèrdè. Dus met andere woorden, ta un cuestion di tempo prome cu nan implementa mas cos den e app, cu siguramente, anto mi sa, pasobra e prevalencia ta bay subi, cu naturalmente nan ta bay usa e QR code app na restaurant anto horeca tambe, seguramente. Pero awor e ora ei mi ke ta specificamente pasobra bo ta bay usele pa bay fiesta si, anto pa restaurant no? No. Korekto. Ok. Ke me anto anto paso aki por ehèmpel si bo ta bai kome tambe nan ta pidi bo un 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 QR code. Anto Klopt, korekto. Esei ta e kaso ku mi ta Si bo ta papiando bai di dje. bioskoop, si bo ta bai si bo ta bai Sí, kalke e ta e ta un e ta un tiki bruá dikon pasobra nos a konosé e proseso di wanta tur kos será te na momentu ku e app aki tabata ta kla. Sí. Sí. E ora bo ta tin mag di drenta sinta come paden. Awor ayanan tur cos ta habri. E mi E ta poco confuso, e ta e poco ta un tiki confuso. confuso. Sí, e ta Bon, poco e ta No tin un confuso, mi logica ta den comprende. e cos, no tin un logica Bon, den. e ta, e ta, e ta confuso dependiendo di ki forma bo ta wak. Wak, mi no, nos mester ta sincero cu otro, señor Gerstenbluth te dia djawe ta eigenlijk ninga e rol grandi di aerosol. Eh, aerosol ta contagio door di airu. Eh, paso ora den e reunion, anto mi ta bisa cos manera ta, paso den e reunion di prensa, nan a puntra señor, um, señor Nobrega a puntra señor Gerstenbluth e pregunta aki. E di cune, um, hende cu no a vacuna, nan mester, um, uh, nan si mester uh, bisti tapaboca. Señor Gerstenbluth a bisa un cos cu a asombrá mi. E di, Sí, eigenlijk ta un bon idea pa bo bisti tapaboka, no pasobra e ta protehá bo. Letterlijk el a bisa esaki. No nesesariamente pasobra e ta protehá bo, pero ta bon manera pa mustra hende ku abo no a bakuná, anto di e forma ei nan ta mantené mas distansia di bo. Anto abo tambe, pasobra bo no ta bakuná, bo tambe mester mantené mas distansia. Esei ta dos punto ku mi no ta kere hende a realisá eigenlijk kon interesante e e e kos ei ta. Pasobra básikamente bo ta bisando, no, e e tapaboka t'ei, no pasobra e ta yuda, pero pa gedragsverandering, eh, pa pa hasi un kos. Esei ta punto un. Punto dos, básikamente bo ta bisa ku abo mester advertí bo pra, dus bo mester ninga bo prefisidat médiko, anto abo mester bisa públikamente ku bo no a bakuná. Anto e kos ei ta un punto médiko, ta medisch geheim e ta. E e echo ku bo ta sugerí pa hende bisti un tapaboka pa di e forma ei bisa públikamente ku nan no a bakuná, esei ta juist bai kontra di henter e idea médiko di bo privasidat. E di tres kos ku bo ta saka di esei ta ku señor Gerstenbluth te ainda ta kere den e druppel respiratorio di 1.5 meter, anto e ta ningando tur e siensia tokante di aerosol. Anto esei ta bosnan punto. Pafó e chèns di kontagio ta sumamente chikitu, sumamente chikitu. Pero den airco, anto ba ah, anto atrobe, tur hende sa awoki ku el a keda komprobá, pasobra den Nature, eh, m'a m'a skibi over di esaki, awoki e kos ta un echo ku nun hende no por mas por ninga, ta bon kla ku juist den airco, lugá será, ta juist e kontagio. Dus nèt den e restaurant, dus bo ta hasi e kabes abou. Pasobra, meneer Gerstenbluth te ainda ta kere den e druppel, anto no den e aerosol. Nati, bo tin un kos den pantaya ei? Sí, mi tin un kos den pantaya, pasobra e kos ta keda un issue ku tur hende ta keda para riba dje, pero segun ami, si ami ke subi KLM bai Kòrsou, mi tin ku hasi PCR test hoor. Maske mi a bakuná, maske mi tin QR code. Sí. Es mas, tur e, den e, e reunion di prensa di dos siman pasá, m'a papia, e ora mi tabata ku bosnan tambe, rònt mundu Si bo bakuná òf no a bakuná, bo mester hasi e tèst. Bo mester hasi e tèst. Pero, si, bon, e, atrobe, e ta klòp dependiendo di kua forma bo ta wak e. Wak, RIVM ta buta hopi preshon riba Kòrsou, anto señor Gerstenbluth ke pa e, e, e kantidat di bakunashon subi. Señor Pisas mes den e prensa, e reunion di prensa awe atmití esei tambe, ku El a te hasta bisa, sí, ora ami a sali, paso gobierno anterior a puntra mi pa mi sali pro bakuna, tur hende bai bakuna. El a bisa esei letterlijk awe. Anto e mes a bisa ku awor ki nan yega un plafòn, anto e kos no ta subi mas. Mi tin di bon informashon ku tur e medidanan aki tin solamente un rason, anto esei ta forsa mas hende bai pa bakuna, pasobra nan ta Hulanda ta konsiderá Kòrsou komo un pais di riesgo awor, pasobra na nan e no sufisiente hende a bakuná. Dus nan ta bezig di wak yen forma pa sòru pa mas hende bakuná. Awor, Edsard, einana mi ke pa bo ripití e lokual ku bo a bisa den tur programa, paso mi sa kon beki mi app ta yena. Edsard ta kontra bakuna? No, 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 no. Atro, wak, shona, mi por bisa esaki mil di un bia. Anto mi ta bai aklará un tiki mas. No. Shonnan, Públikamente, lunes largu m'a bisa kaba, hende di edat, hende ku problema, manera mi mama, públikamente m'a bisa mi mama pa e bakuná, mi mama a ta fully bakuná, es mas, ami ta pro e di tres shòt, ke men ami ke pa mi mama juist haña e di tres shòt, ami a haña e malesa kaba, m'a haña e malesa hopi severo, anto pasobra m'a haña e malesa hopi severo, tin inmunidat natural, anto yen estudio peer-reviewed ta komprobá ku ora bo a haña e malesa bo inmunidat natural ta mas fuerte ku e inmunidat ku e bakuna ta duna bo. Dus no, mi no ta kontra di bakuna. Es mas, laga mi drenta mesora na un otro punto ku frankamente, anto esei ta bai komprobá ku mi no ta anti-bakuna. Durante e reunion di prensa, señor Gerstenbluth a bisa un kos ku a asombrá mi, ku mi a yega tende un par di hende bisa, pero ya, hende ku no sa, nan no ta tende eigenlijk ora nan ta wòrdu manipulá. Señor Gerstenbluth a bisa ku e ta asombrá ku hende ta kontra e bakuna pasobra ta nan ta bakuná pa polio, kinkhoest, difterie. Anto kon bin awo nan ta kontra kontra di bakuna. Dus basikamente ta bisa, ey, bo a bakuna for kontra di polio, difterie, kinkhoest, pakiko bo no ta tuma esaki? E kos ei no ta no ta hopi honesto. Anto mi ta bai splika bosnan pakiko. Polio, difterie ku kinkhoest ta virus ku no ta mutua. Si abo haña de de pokken, ya, bo hañ'é un bia nunka mas den bo bida bo no ta hañ'é. Pasobra e virus no ta kambia. Ke men ta p'esei el a traha bon pa polio, pasobra polio ta un virus ku no ta mutua. Bo tuma e prek un bia, resto di bo bida bo no tin nodi tum'é. Virus respiratorio ta mutua hopi liñé. Esei esei ta punto uno. Punto dos, e tetanus, e e polio ku tur e preknan ei, nan ta eksistí sinkuenta aña kaba. Nos tin sinkuenta aña di eksperiensia ku e tipo di bakunanan ei. E echo ta, si bo ta, no ta bon ni malu, pero echo ta ku e mRNA vaksin. ta hopi nobo, e ta eksperimental te 2023. Dus no ta fair pa bo kompará polio, kinkhoest ku difterivaksins ku e tipo di kosnan aki. Es mas, anto esei mi a haña hopi straño tambe, ta ku el a bisa ku e di tres shot ta solamente pa hende ku tin un defisiensia di imunidat. Pero ata e kosnan shon, den Israel tur hende awor aki ta haña e di tres shot. Pakiko? Pasobra e estudionan ta mustra bon kla ku hende ta pèrdè nan imunidat di e bakuna despues di seis luna. Bo ta pèrdè e antikuerpo. Ke men rònt mundu nan ta rekonosé ku ta bon pa juist hende di ku ta mayor di edat tuma e di tres shot. Ami ta bai asina leu ku mi ta bisa no, no no hasié solamente pa e hendenan ku tin defisiensia di imunidat, pero hasié pa mi mama tambe. Mi mi ke pa mi mama haña juist e di tres shot. Dus no, mi ta spera ku mi a aklará e punto ei bon kla pa hende no bisa ku mi ta kontra e bakuna pasobra mi no ta. Okay. Korekto, korekto. Um, un otro punto of otro aspekto ku tambe nos lo kera para ketu na dje un rato ta e aspekto di um, toke de keda. Ku ta schuif un ora. Ki bo ke sa di esei, Netty? Ki ta e relevansia? Frankamente niun. Es mas, mi ta bai mas leu ainda. Anto esei ta kos ku ta asombrá mi. Den Alemania e toke de keda den e e paso Alemania tin diferente staten bo por bisa Beieren ta un parti di Alemania. E korte haltu di Beieren a konsiderá ku e toke de keda ta antikonstitushonal. Ke men den Alemania bo no por hasi un toke de keda atrobe pasobra e ta kontra di lei. Nan a splika esei bon kla. Es mas, mi konosé e veredikto. Básikamente e tres huesnan a bisa tende, komo ku e kontagionan ta den lugá di aglomerashon, ta básikamente básikamente ta ileg òf no òf ta desproporshoneel, manera nan ta bisa, desproporshoneel pa bo ninga un hende bai kana pafó, pasobra si e kana pafó, einan e kontagionan no ta. E kontagionan ta den lugá ku tin hopi aglomerashon. Ke men, esei ta punto un. Básikamente e toke de keda ta ilegal, esei ta number un. Number dos, den Hulanda, lunas i lunas kaba, mi sa ken ta asta, te asta, e ta lid di OMT, señor Kuipers, ku ta responsabel pa tur e kuido intensivo den Hulanda. Tambe a bisa ku e análisis a mustra ku e toke de keda no tabata tin niun efekto. Ni un. Dus pa mi no tin niun rason ku te ainda na Kòrsou tin un toke de keda. Señor señor Pisas a papia sí, pero dor di esei ménos hende a kore den outo, ménos hende a dal, ménos hende ku a dal den outo no a bai den kuido intensivo, pero ku tur rèspèt esei no tin nada ke ber ku nada. Dus el a bisa esei bon kla. Bosnan konosé mi, mi, mi tin un memoria masha bon. Sí. Pero esei no tin nada ke ber ku e virus, no tin nada ke ber ku covid si hende dal auto Bon, of nan tabata bisa den inicio ku ora hendenan haña aksidente, nan tambe ta bai okupá kamanan den CMC, anto ellos ta soba kamanan. Esei tabata bisa for tempu di gabinete Rhuggenaath, mi ta kòrda e historia aki, pero ya enkele ban konsientisá hende di bai kore auto responsabel no. Dat bedoel ik. Bo Dat bedoel ik. Bo ta serende den kas, pende no haña aksidente. Dat bedoel ik. Um, kuantu or mambo ta sera? Alsjeblieft? Kuantu or mambo ta sera? Bon, awor ki nan mester sera djostosor, pasobra durante e reunion di prensa, uh, esei tambe a wordo bisá den un slide ku uh, si e toke de keda te de un or, e lugánan mester sera un ora promé ku e toke de keda finalisá, ke men mambo ku tur lugá mester sera djostosor di anochi. Wow. Awor, Edzard, ba, ba, ba mishi ku un par di kos i sigui bai, enton mi no ta bai permití bo sigui bai. Ba bisa ba papia ku diferente mandatario na Kòrsou. Ba traha diferente Korekto. plan. Kua Sí. di e plannan aki Kòrsou a aseptá? Eh, bon, nan no a aseptá ni un, pero nan a kopia bastante kos eh, di mi plannan sí. Eh, por ehèmpel, 18 di yüli, m'a skibi, ora m'a wak e prevalensia subi, m'a skibi henter un protokòl huntu ku dos ámtenar. Nos a duna e protokòl ei na e minister. Den e den e documento ei m'a premirá eksaktamente ki lo a pasa ku e kantidat di hende ku lo a bai den e kuido intensivo, dus m'a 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 atvertí kiko lo a bai pasa. Un otro kos ku m'a sugerí ta pa baha e muzik den lugánan manera lugá ku ta baila. Esei nan a kopia, nan a kopia diferente kos, pero ni un di mi protocolnan cu m'a sugeri nan nan a haci. Mi kier si bo ta bay puntra mi ora ki kico exactamente m'a ofrece, toch? Ok, bon. La e e ora mi mester cuminsa splica un cos. Pa hende cu no sa, m'a haci un estudio hunto cu dos universidad, anto basicamente mi ta un di e uniconan na mundo, francamente, cu a prognostica ocho bia cos corecto. M'a skibi un karta pa señor Gerstenbluth dia 30 di juli 2020, dus mas ku un aña pasá, den kual mi ta atvertí ku den òktober e prevalensia lo subi den siman 44 na Hulanda. Esei ta aki dos tres siman di awor aki. Komo ku mi por a prognostiká, m'a prognostiká olanan den Australia, m'a prognostiká ki ora, bon, m'a hasi yen prognóstiko públikamente, dus hende por kontrolá loke mi ta bisando, pero pasobra mi por a prognostiká, mi tabata sa ki tabata nesesario. Dus un kos ku m'a mustra ku e prevalensia, prevalensia ta kantidat di hende infektuoso, kantidat di hende ku ta bira malu, ta bai subi den fin di òktober na Kòrsou. E otro kos ku m'a mustra den presentashon shete di yüli na Konseho di Minister, mi a presentá na tur minister tur e siensia aki, den kual mi ta bisa shonnan Básikamente bo mester protehá hato, sòru ku hende ku vírus no por drenta. Laga mi splika esei un ratu pa hende shonnan bosnan komprondé bon kla. Un Boeing 777 tin 400 hende aden. Si un un por siento di Hulanda ta infektá, ke men di e 400 hende, kuater hende ta infektá ku ta drenta bo pais. Esei ta e kuater pa sinku kaso importá ku bosnan ta wak tur dia. Pero fin di òktober esei ta bai ta banda di 18%. Ke men, en bes di kuater hende den e avion, bo ta bai haña 60 hende infektá den e avion. Anto, si 60 hende infektá drenta den bo poblashon, outomátikamente e prevalensha lo subi na Kòrsou tambe. Esei ta e rason, anto mi ta bai mustra bosnan un plachi di e reunion di prensa ku ta konfirmá lokual mi a bisa, pero hende no a nota esei, ku básikamente e rason ku nos tabata tin e ola aña pasá den oktober ta pasobra e prevalensia den Hulanda ta subi, anto ku herfstvakantie yen hende fe Hulanda ta bin Kòrsou. Dus, ma, ma pasobra, ya, frankamente den eksterior akinan mi ta hopi rekonosé. Dus mi ta traha ku yen professor, yen kompania ta bin serka mi. Dus, un kompania den Hulanda ku tin un mashin, un schreeuwcabine, un mashin den kua bo ta grita, anto esei ta analisá bo rosea, anto nan ta mustra bo den tres minüt si bo ta infektá si òf no. E mashinnan aki ta kosta 250.000 euro kada un. M'a regel ku nan ta ofresé e mashinnan kòrnada na pais di Kòrsou pa nan por a hasi un pilot na Kòrsou. M'a gaña pueblo, ora m'a bisa den juli m'a bin pa konsientisá, mi mester ta honesto awor aki, mi no a, bon, tambe m'a konsientisá, pero m'a bin pasobra m'a reuní ku minister den juli, m'a bai GMN, m'a papia ku señora Dorothy, ku otro ministernan tambe, nan a bin mi kas, m'a demostrá e produkto, nan tabata básikamente sumamente impreshoná ku esei, es mas, pasobra m'a ofresé e den un modelo ku no ta kosta gobièrnu di Kòrsou ni un depchi. Te hasta m'a papia ku hende ku ta responsabel pa aeropuerto Hato, nan tabe tabata hopi impreshoná, pasobra e lo a solushoná un problema entre Curaçao Airport Holding, Curaçao Airport Partners, pasobra tin un problema entre nan masha dia. Úniko kos ku nan a bisa, nos mester di okey di minister. Ministernan a bisa, okey, nos mester di un okey di e crisis team. E ok nunka no a bin, e proyekto no a bai niun kaminda, anto mi ta haña sumamente tristu pasobra mi sa aki un par di siman e konsekuensia lo ta ku tin mas kontagio na Kòrsou. Dus esei no a bai niun kaminda. E ora mi a pensa, ok, pasobra mi ta hasi otro kos, mi ta traha ku e kompania den Hulanda ku ta hasi. Nan ta e testmentu, e kompania ku ta test mas grandi, nan tin 138 lugá ku ta hasi test den Hulanda, di e 400 den total nan tin 138. Mi ta avisá nan, manera mi ta no avisá, mi ta konsehá nan. Dus, pasobra mi kere yuda Kòrsou, mi a bisa nan, Tende, ki bosnan ta pensa ku nos ta traha un protokòl pa test hende den Hulanda? Kòrda bon, na e momento ei e test tabata gratis tambe. Tur hende ta test for je reis na Hulanda, no tin no di paga pa e test. Nos a ofresé esei tambe. El a bai señor Pisas, señor Pisas a duna òrdu na señor Gerstenbluth, ku tabata den Hulanda, pa reuní ku mi tim. Nan a reuní ku mi tim dia 17 di ougùstùs. Loke señor Gerstenbluth no tabata sa, ku ami tabata e arkitekto. E rason ku mi a hasié di esei pasobra mi ke mi di por ta tin un problema personal ku Ravelli, dus mi a hasié di un tal forma ku niun hende no tabata sa ku ami tabata e arkitekto. Nan a reuní ku e tim den Kas di Kòrsou. Nan a presentá tur kos. Señor Gerstenbluth a bisa ku anto nos nan a traha un gespreksverslag, ke men tur kos ku a wòrdu papiá a wòrdu skibí. Dus tambe mi por komprobá ku e dokumento ku señor Gerstenbluth a nan a puntr'é komo epidemiológiko ki bo ta pensa di e epidemiólogo ki bo ta pensa di esei e di epidemiologisch gezien e ta bon, juist bon. Meten is weten, letterlijk el a bisa esei, pero e di ami no ta kere ku turista ke test di e forma ei, dus bo por kambi'é. E ora e Gerstenbluth dia 17 di augustus e mes a sugerí pa kambia e test di 72 ora pa 48 ora. E di letterlijk den e meeting, e di si bosnan kambi'é bosnan tin un deal ku a asombrá mi, pasobra mi di Abo no ta, ab, el a asombrá mi dor di dos rason, Nerti ku Gravier. Number uno, el a asombrá mi paso señor Gerstenbluth no ta e minister di turismo. E, e, e no ta esun ku ta disidí ki un turista gusta si òf no, esei ta uno. Anto dos, el a bisa einan ku si bo kambia tal i tal, mi ta bai di akuerdo kuné. Mihó e no ninga, pasobra mi tin un grabashon di e reunion, pasobra mi no tabata einan, pero nos tabata tin un telefòn sendé pa mi por a tende eksaktamente ke a wòrdu bisá. Dus mihó no ninga. Nos a kambia e oferta, atrobe ora mi bisa oferta, e tabata gratis. Nos a kambia e protokòl, paso nos di oke, laga nos dun'é loke e ke, dus nos a kambi'é. Mand'é bek ku e gespreksverslag. Einan el a rabia, ma nos a tende ku el a rabia, el a bai bisa ku sí, kainan ke gana sèn so. E ora e m'a tende ku e di esei ta dia 21, 22 di augustus, e di ancha, pasobra ata e kos ta bin shonan. Parti di esei nos a ofresé un app por nada. Nos a ofresé e Corona Check App, nos a ofresé tur e equipment pa e immigratieambtenaar na Hato por hasi e scan pa ora hende drenta. Nos a ofresé 2.5 mion dòler pa kambia Hato, pa renové Hato, pa buta e mashinnan pa nan tambe, 2.5 mion. Nos a ofresé, nos a duna nan Tur kos ku e tabata ke haña, dus nos a bisa nos mes, outomátikamente bo mester hasié tòg, paso ya, nos a duna bo tur kos ku bo hasié. Señor Pisas a haña tur e informashon, señor Pisas señor a bòltu hasi un kos straño, el a bisa, sí, mi ta bai crisis team, crisis team, señor Fer mester disidí si ta bon òf no. Un luna largu dus no a tende nada mas, nada at all, Pa tres siman pasá nos haña un karta, sí, danki pa esfuerso, danki pa oferta, pero nos no ta wak e toegevoegde waarde, anto nos no ta kere ku e turistanan gusta esaki, dus básikamente no ta interesá. Mi ta kere un poco sorprendé den loke ku bo ta bisa, pasobra mi ta skucha ku Easy ta disidí bisa ku bo tin oferta sí òf no, aya bandanan Fer ta duna si e kos ta bai on sí òf no. Anto mi ta puntra mi mes e ora ei, pasi kiko tin ku tur rèspèt pa tur hende, pasobra mi tin ku skucha nan banda tambe, pero a base di lokual ku mi ta skucha mi ta puntra mi mes ora ei, pasiki mi tin minister president si ta Fer di crisis team su palabra ta disidí, kaminda Fer mester duna atvis i ami komo minister president ta disidí. Anto mi tin un minister di GMN ku tin un direkteur bou di dje. Anto esei ta traha pa minister, ta minister ta disidí. Pero Izzy ta disidiendo. Ta kiko nos ta bezig E, e, e joke, e joke tras di lomba desafortunadamente di señor Pisas, nan ta bisa ta gabinete Izzy. Sí. Mi no ta gaña, mi no ta gaña. Edzard, bo ta bisa nos Anto e a, ora, prome mi ku bo a, sigui, prome ku bo sigui, Javier, e ora mi ta komprondé, pasobra mi ta mira dos hende ta skibi sierto kosnan sugestivo riba Facebook tur dia òf kada bes di nobo, pero awor mi ta komprondé nan kada bes, manera awe mes, un di nan a skibi an un par di minüt promé ku rueda di prensa, Krisis stima bòltu henter e kos atrobe. I minister tin ku bai eens kuné. Korekto, esei ta, mhm, sorry, kontinua. Mi ke sa un kos, no? Bo por bisa ta kua ta e kompania ku ta ku a ofresé esaki? Paso awor aki mi ta haña un app ta bisa mi ku si, pero um ta ku ken e meneer ta traha anto? Paso e ta papiando di nos, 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 pero ta e ta bini dilanti un hende no ta konfia e e so den e kos aki. Ta sèn e ke bin gana? Bon, e ta masha simpel. Un kos ku, bon, mi ta bai bisa, e kompania ku a duna e promé oferta tabata e kompania MCD Medical. Tur hende por komprobá M, Maria Cornelis Dirk, MCD Medical, ku si bo google e, bo ta bai nota ku e persona na mando ta Manon Dekking. Manon Dekking, e esposo di dje ta señor Paul Schukking. Paul Schukking ta un amigu di mi, un di mi mihó amigunan, ku ta señor Tim Coronel, e outokureur hopi rekonosé, ta mi amigu. Tim ta un hende ku frankamente hopi sèn, hopi poderoso. Anto nan a reuní diesshete di ougùstùs, señor Paul Schukking, señor Tim Coronel, i señor Michael Ruperti, ku ta un abogado masha rekonosé na Hulanda, ku hopi a bia den e último simannan tabata den notisia tokante e kos ku Afganistan. Tur hende por komprobá esaki. Anto nan a reuní diesshete di ougùstùs na kas di Kòrsou den Den Haag. Wow. Ami, mi, mi no sa. Mi no sa ki dia nos ta sali for di Wow, Mi no, mi no wow, sa. Dus, wow. dus ta masha simpel, anto atrobe um, e kartanan ta obvio, nan ta den posishon di diferente hende, nan sa. E úniko kos, nan no tabata sa ku ami tabata e arkitekto di esei. Ma si e pasobra, m'a kere frankamente, m'a kere por ta nan tin un problema personal ku mi, paso ya, mi ta krítiko, pero uiteindelijk mi meta ta pa yuda Kòrsou. Esei ta e úniko kos ku mi ke. Anto, Esei ta un otro kos ku mi ke bisa tambe. Hende ta bisa, sí, pero e ke gana sèn. Wak, shonnan, e no lo kosta pueblo di Kòrsou ni un depchi. Kon ta posibel ku nos ta aseptá sinkushen 21.000 florin pa un app ku ami a ofresé por nada, ku tèst pa tur hende por nada? Los, nos lo a gana sèn? Sigur! Nos lo a gana masha hopi sèn. Dor di Hulanda, pasobra Hulanda lo a paga pa e tèst. Anto mi ta bai mas leu ainda ku bosnan. E rason ku nos a ofresé esaki ta pasobra nos tabata sa ku un di òktober e testen for je testen for je reis lo a kaduká. Anto e ora e kos lo a krea un problema ku awoki bo tin ku hende mester paga awoki shen euro pa un PCR tèst pa nan bula bai Kòrsou. Si bo paga 450 euro pa un ticket anto bo mester paga shen euro mas, bo ta bai pensa, bo, mihó mi bai Spaña, bo sa. Dus, nos a bisa nan, tende, laga nos hasié mas lia posibel, pasobra i e forma ei ku sientífikamente nos por komprobá ku e tèst ei ta baha e prevalensha, en ta ta duna pais Kòrsou, e gobièrnu, oportunidat pa negoshá ku Hulanda pa ekstendé e testen for je reis te mei aña pasá. Nos lo a gana sèn? Sigur! Pasobra Hulanda lo a paga. Mi no tin mag di gana sèn? Mi no tin mag di gana sèn? Si mi ta bezig di protehá ekonomia di Kòrsou, salubridat di Kòrsou mi ta protehá, mi ta duna e ámtenarnan, mi ta protehá CMC, mi ta protehá e e kuido intensivo, mi ta protehá e e mi no tin mag di gana sèn? Pero e e laboratorio na Kòrsou tin mag di gana 1.3 mion pa luna si? Kiko e kèns esei ta? Bo no ta den e grupo, Edsel, dus abo no ta, bo no tin mag di gana sèn. Como ke men 1.3 miyon pa luna? Ki bo ke splika ki kos ei? Um, awor ki tur hende por wak e sifranan di dia, um, awe tabata mi kier sa 1932 test. Ok? Um, laga nos bisa 2000 test pa dia. Kuantu bosnan ta kere ta wòrdu pagá pa e tèst? 35 florin. Du 2000 keer 35 florin. Ta 70 mil florin pa dia. Pa dia. Asina keer 30 awor. Ja, 70.000 keer 30. 2.1 mion di omzet pa tèst na Kòrsou pa dia. Anto esei, anto bo tin rason, so esei ta tabata e problema. Ma sa ki e problema ta? Mi mashinnan ku mi tèstnan lo a sòru ku tin menos tèstmentu na Kòrsou, anto menos sèn ta wòrdu ganá dor di e laboratorionan na Kòrsou. Mi tabata un competitor den nan wowo. M'a bisa nan, mi di wak. Mi no tin problema ku friends and family, mi no tin problema ku hende ku gana sèn, maar niet ten koste van het landsbelang. E landsbelang ta pa mantené e prevalensia abou na Kòrsou. Esei ta landsbelang. Landsbelang, si bo tene e prevalensia abou, bo ta tene e kuido den hospital mas mihó, menos hende ta muri, menos hende ta sufri, mas kos ta keda. Awor aki, anto, hende por deskonfiá, ah wel, mi ta atvertí atrobe. Mas si desde mei, wak aki 3 siman ku e prevalensia ta bai subi na Kòrsou. Anto, tur esei por a wòrdu evitá si nos lo hasi tèst na drechi. Pero Edsar, un hende lo por bisa ku e minister mester por sa, toch? E minister sa, tur e dokumentashon den oferta, nos a splika henter e siensia. Nos a splika, bon kla, pero m'a splika kos aki 18 di yüli kaba. Tin tur e dokumentonan sientífiko, m'a mustra e data, m'a mustra ki lo bai pasa, e kos aki ta gewoon hecho ta. Atrobe, ta p'esei mi ta bisa, no kere mi, wak aki 3 siman ki ta pasa no. Anto ora e prevalensia subi, anto bosnan tin pro, of no bosnan, hende desafortunadamente na Kòrsou tin hopi problema, kòrda ku Ravelli a purba evitá esaki. Ta p'esei mi ta frustrá, pasobra mi sa ku e barku ta bai dal den e ijsberg, mi tin lunas ta grita kaba, lunas di purba yuda evitá ki ta bai pasa, awor ta bai pasa. Awor, e pregunta di mesa dentro di mi sa mi di WhatsApp, si, pero kuantu sèn e kompania MCD lo a gana? Si, pero si, tin Millones. MCD. No, pero mi tambe kompará ku lokual ku ta saka awor aki na Kòrsou, ke mi lokual ku e laboratorio ta ganando awor aki na Kòrsou. Nan ke men ku ta e mesun bedrag ei bosnan ke ta bai gana òf ta menos bosnan lo bai haña? No, bon, bon pregunta. No, probablemente nos lo a gana mas, pero Kòrsou lo a paga menos. Pasobra, wak, awoki, bo mester paga pa e tèst na Kòrsou, bo mester paga p'e. Nos a ofresé e tèst por nada. Dus nos lo gana miyones, miyones nos lo gana, pero e no lo kosta e turista nada, e no lo kosta Kòrsou nada. E nos a ofresé e app por nada, Kòrsou lo a skapa 500 mil florin solamente na e app, na e app so. Nos lo skapa esei. Ki ta e problema ku mi ta gana 100? Ami ta komprondé. Sorry, bo no ta den grupo. Ja, bon ja, pero bo sa ki problema ta neti, e grupo tambe a un par di siman no ta bai gana 100 tampoko. Ami no sa. Bon, ami si sa, pasobra mi sa ki ta bai pasa. E prevalensia ta bai subi, Kòrsou ta bai bira kòrá, menos buela pa Kòrsou, menos tèstmentu, menos sèn. Masha fásil. Pero no por bisa ku si desèmber ta bai bini, tur hende ta preparando pa bai Kòrsou. Wak e sifranan di aña pasá, neti. Mesun kos ta bai pasa aña aki. Bo no ta kòrda ki a pasa den desèmber na Kòrsou? Ban wak un plachi, pasobra mi ta kere esei ta pasobra atrobe mi ke pa hende mes wak. Si bo no kere mi, ban wak e plachi ku señor Pisas mes a mustra awe. E ora nan mes ta bai wak e sifranan. Dus, danki. Esaki tabata shownan un plachi di ku señor Pisas a presentá. Mi ke pa bosnan wak e partinan di e sifranan. Bosnan ta wak ku 5 di sèptèmber tabata tin 169 total positivo, ya, despues bo tabata tin 210 positivo 17 di sèptèmber, anto wak kon e ta eksplotá bai 1077 7 di novèmber. Pakiko? Pasobra Aña pasá, toch? Korekto. Pero loke bo ta wak ta ku den novèmber el a subi te eksplotá, el a bira 5 bia mas tantu ku e luna anterior. Ok? Esaki ta sifras di aña pasá. Anto kos aki no ta kasualidat. Tin un otro plachi pa bosnan. Anto kada bon, esaki ta presentashon di señor Pisas di awe mes. Tin un otro plachi despues ku e grafik. Mi ke mustra e e grafik ei. Esaki tabata e e tambe den e presentashon di awe. E tabata papiando, anto bo mes ta bai wak over di e mortalidat na Kòrsou entre 2018 i 2021. Bosnan ta wak e linia bèrdè ku mi a traha un blòki kòrá pa bosnan nota, bo ta wak e linia bèrdè ku ta bula bai ariba. Esei tabata e periodo di mart ora e mortalidat básikamente a subi. Gewoon pa bosnan komprondé, 24 di febrüari bakunashon a kuminsá na Kòrsou. Dus ora bakunashon a kuminsá, einan e mortalidat a subi. Pero e kos mas importante e ta esei ta e siguiente plachi ku e grafik. Esaki, anto esei ya kaba, bo sa mi maña e slòrdig, pasobra ora bo wak e plachi atrobe di reunion di prensa, bo ta wak ku nan ta papia over impact of vaccination on hospitalization per APB's. Dus nan ta bisa e impakto di bakunashon. Na promé lu, anto ora bo wak bon, bo ta wak ku e ta kuminsá den sèptèmber. E promé, e promé parti ta sèptèmber, despues òktober, novèmber, desèmber. Esei ta sèptèmber 2020. Shonnan, bakunashon no tabata tin den 2020. Bakunashon a kuminsá 24 di febrüari 2021. Pero aki nan tin para binti binti un sero nuebe, eh? Korekto, pero tur hende sa nèchi ku bakunashon a kuminsá 24 di febrüari 2021. Dus ya kaba, pero laga nos bisa huntu un slòrdigheid e ta, oké, pasobra ta un slòrdigheid, por lo ménos un slòrdigheid bo por bisa. Pero e punto mas importante ta, bo ta wak e linia blou ku ta hopi haltu, esei ta e kasonan ku a kai den hospital. Manera mi a bisa, e promé parti tabata sèptèmber, despues bo ta haña òktober ku e ta kuminsá subi, November el a subi drásticamente, december el a yega e piek di e, e hospitalisacion, anto despues bo ta wak e bai abou. Hende mester comprende cu hospitalisacion ta cuminsa 18 dia despues di contagio, mas cu 2 siman. Ke men loke esaki ta mustra bo ta cu e contagionan a cuminsa explota me, medio di oktober ora e herfstvakantie a kuminsá. Ja. Esaki no ta bai ta diferente shonnan e aña aki. E kos aki ta bai pasa mes mes kos e aña aki. Anto esei mi ke pa hende komprondé, esei ta e, e, atrobe, esaki ta plachi di reunion di prensa di awe, pero e tipo di konen aki no no ta konta bo. Pero esei bo ta wak den e sifranan bon kla. Dus ta p'esei e atvertensha ku Rafaeli ta duna desde di mei, Nan ta básicamente comprobá esaki. E ta bai pasa atrobe. Esei, dus, dus Kòrsou, kere mi, tin un problema hopi serio aki un par di siman. Bosnan lo wak. Mi ta haña un pregunta, pone e plachi bek si por, Javier. Ta haña un pregunta aki, no ta slordigheid, lesa bon, e ta geef aan week 9 van 2021. Anto ora mi ta puntra mi mes dikon nos ta bai te week 20, 21, 40 e ora ei ku un liña kaba. Komo bo sa ki ta bai pasa kinan e ora ei? Dus bèrdat e ta un tiki slòrdig si tin un kos ku no ta bon den e e kos aki. Mi por haña e plachi ku e grafik ku e liña bèrdè kaminda si ku e hendenan a vakuná akinanan, tòg? Sí. Esei e ta mustra tòg? Bo ta wak e lunas. E parti di mortalidat ta masha haltu mes. Hopi hende ta reklamá i ta bisa ku ta nèt ora ku bo bakuná bo ta fayesé. Ta bèrdat esaki? Bon, ami no por bisa si ta bèrdat si òf nò, pero bo ta wak e liña. Esei ta data. Anto, by the way, danki na na e meneer. Atrobe, mi ta un hende hopi dirèkt. E tin rason, m'a les'é malu, dus danki pa Esei, pero esaki si ta e data. Anto atrobe, si hende bai wak mi post anterior, bo ta bai wak ku e prevalensia ta subi. Nos por bai internet, si bo si bo google awoki covid cijfers Curaçao, bo ta bai haña e liña, anto ta mustra bo bon kla ku den oktober ta subi. Dus e kos ei ta gewoon un echo e ta. Pero ami ke sa, si bo pone e plachi bek e no ta klop si, mi ta keda na dje, pasobra ku bo tin week 40 ku kiko, ta kiko ei? Bon, week 40, awoki nèti nos ta den siman 41. Kada siman tin un number, nos tin 52 siman den un aña. Awoki nos ta den siman 41, dus e liña ta bai te siman pasá. Oké, dan, dan is het voor mij duidelijk. Dus awor aki nos ta papiando di mart. Bani maart na aki. E piek Sí, aki. den e, Sí, sí. korekto, vakunashon, korekto. Ok. E, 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 mi ta, mi ta suponé awor aki ku e ta mesun liña ku e otro grafik, básikamente. Dus akinan, básikamente loke bo ta wak, nan ta bisa, wak, wak e, e impakto di e vakunashon. E ora mi ta bisa sí, pero bo ta haña straño ku bo kuminsá bakuná 24 di februari, anto nèt ora bo ta kuminsá bakuná e kos spike bai ariba. Si bo wak e otro grafik, bo ta nota tambe mesun kos. Dus e meneer tin Pero rason. atrobe, hè, pero, Punto, meneer. pero atro, sí, pero atrobe, wak, mi no ke hasi e diskushon over di bakuná òf no bakuná. Pasobra e kos primordial ku mi ta keda bisa ta si bo protehá Pero bo e ta un frontera. tiki remarkabel ku un gobièrnu mes ta presentá un grafik asina ta duna sí bepaalde indikaties na hende ya ku ya kaba tin bepaalde pensamentu over di Pensamentunan, sí. vakunashon. Sí, sí. Laga nos ta Awor, sinsero. awor ami ke Sí. bai, mi ke bai un tiki bek riba lokual ku bo a splika di oferta ku ku e kompania MCD a presentá, no. Um, bo a splika bo papia ku por ehèmpel minister di salubridat, um, ta tin mas mandatario ku sa di e kos aki, um, Edzard? Nan tur sa, pasobra ma, Kon ma nan tur? duna un Kon ta tur? presentashon 7 di juli na tur, na tur minister, durante Konseho di Minister. Ta p'esei mi a bin Kòrsou, ora mi a duna e presentatie na Konseho di Minister riba 7 di juli, Ta p'esei bo dentro tabata di na dos Fort siman. anto. Korekto, Ta korekto. p'esei bo Eh, tabata mi a na duna un Fort. presen-, korekto. Ta p'esei mi tabata einan, anto ta p'esei mi a duna un presentatie na Colón, na GMN, dia 23 di juli. Ok, ok, ok. Na bisa mi si bo ta na Fort, pero mi no tabata sa ta kiko tabata e kos. Awor, den e presentashon, e primero tabata di akuerdo ku bo? Sí. Te hasta mi ta bai mas leu. Ora mi tabata einan, señora Larmonie, sorry, sorry, m'a interrumpí bo. Ki bo kier a bisa net? Ami ke spesifiká, no? E mesun gabinete aki tabata di akuerdo ku bo? Sí, 7 di juli mi a duna un presentashon na Konseho di Minister di Gabinete Pik Pisas, ku tur hende presente. Despues m'a bin Kòrsou, anto m'a bai direktamente na GMN, den kual m'a topa ku señora Minister, ku señor Melfor, ku señora Iralis Jansen, ku diferente ambtenaar. M'a reuní tres bia ku nan. Ministernan a bin mi kas, nos a papia hopi bon ku otro. Nan tabata sumamente positivo over di eso e kos ku nos a presentá. Esei ta e Cuba. Despues tambe e tèst. Ora nos a presentá e tèst, señor Pisas a duna òrdu na señor Gerstenbluth pa reuní ku e tim 17 di ougùstùs den Kas di Kòrsou. Dus si no tabata interesá, no la manda señor Gerstenbluth. Anto señor Gerstenbluth a, a reuní ku e hendenan. Atrobe, einan señor Gerstenbluth, mi ta, mi ke bisa e kos ei di nobo, a bisa ku epidemiológikamente e ta di akuerdo, ku e no tin niun problema ku esei. Nos tabata ke esei, pasobra nos tabata sa ku bo mester di goedkeuring di señor Gerstenbluth. Dus ja, ora nos a haña ku e no tin un bezwaar epidemiologisch, e ora ei nos ta manda e karta ku e gespreksverslag via di gevolmachtigd minister pa señor Pisas. Anto desafortunadamente despues di un luna nos a haña konfirmashon ku señor Fer di e crisisteam a advis, a, a, komo ta bisa, a, a, a sugerí na e gabinete Pisas pa no tuma nos oferta. Wèl, wèl, na mi wak aki na riba mi lista ku si mi tin mas kos skibí. No, mi a haña un app aworat, mi ke bo ripití esaki so bo a bis'é kaba den komienso. Nan a indiká ku e app bo por hasi mas kos kuné. Anto e app, e app, e site ku nan a lansa awor, ku por hasi mas kos kuné den futuro. E lokual ku abo a presentá tambe ta un app ku lo por hasi mas kos kuné den futuro. Sierto kambionan Sigur, den pasobra dje. ta mesun sort, ta mesun source code e ta. Ta mesun source code e ta. Anto, pa hende ku ta duda, djis na mi un sekonde Gravier, pasobra Bo sa e tipo di kona ki tin bia bo sa bo ta mustra kos anterior ei hende si ta kere bo mi nunka mi no hasi esaki te ainda dus mi ta bai wak si mi por kambia e pagina kambia e kamera. Kon mi ta hasi esei? Camera. Facing back. Ja. Bo snap wak esaki? Ja. Sí, sí, ta loke mi, sí. Esaki ta proposal. Wak e datum. Mi no sa si bo snap wak e. Esaki ta letterlijk e proposal ku nos a manda pa nan. Ata e logo di MCD. Ja. Ata e kos aki. Gratis, gratis, gratis. Te hasta nos a ofresé pa co-brand e 138 lugánan ku Bibando Kòrsou. Dus tur hende por mira e kos ei pa nan mes ku Ravelli no ta papia ku e kens. Ja, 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 ja. Warda mi un rato asina aki paso. By the way, gewoon mi no por yuda mi mes. Ta p'esei mi no tabata interesá pa mi bende purifier na Kòrsou. Nos ta hasi 50 mil tèst pa dia. Ami no mester di sèn di Kòrsou. Ok? Otro parlamentario den ku ba papia kuné riba e tópiko aki? Ma papia ku diferente ma parlamentario. Ma papia ku diferente. Ma papia ku un parlamentario te hasta awe. Um, um, at, wak, atrobe, mi no ta... Aga mi bisa kos aki. Guarda, primero ku bo kontestami, primero ku bo kontestami. Bo no ta rabia ku mi, no? Primero ku bo No, kontestami. bo mesa. Esaki bo ta No. ke laga na mira? Kon abo tin esei, Gravier? Esei ta letterlijk parti di e proposal. Korekto. Okay. Es mas, bosnan ta wak Febex A4 BV, esei ta e kompania di Tim Coronel, e autocoureur renombrá. Bo por bai check na KVK. Ok, ok. Fe unda Antonio, bo mi sa pregunta, esei? Antonio, mi pregunta ta bien. Bo papia ku parlamentarionan tambe? Sigur, Sí, sigur. Sí, sí, sí. Sí, Sí, man papi ku, man papi ku un pale, ma te hasta awe, mi no ta bai menshoná su nòmber, um, uh, pero laga nos bisa asina aki, hopi hende ta hopi asombrá ku e kos aki ta pasando. Pasobra nan tur ta rekonosé, wak, ora nan a lesa e kartanan, e ta obvio, mi ta, paso e karta no ta solamente ta un oferta papiando over di, ai, great, no, e ta splika sientífikamente exactamente kiko ta bai pasa, pakiko e ta bai pasa. Dus ora nan ta lesa esei, tur hende comprende. Pak, um, tur minister comprende. Loke mi ta, loke ta asombrá mi ta e poder ku e crisis team tin. Ah, loke ta asombrá mi ta ku un epidemioloog ta disidí ki un turista ke si òf nò. Anto mi no por yuda mi mes. Mi a bisa, anto ta pasobra mi a hasi chèrchè ku e minister. Mi di ku e minister, mi a kere sierto minister ta esun di turismo òf ta señor Gerstenbluth ta bira minister di turismo. Ami no ta komprondé mas. Osea, mi a hari, pero di un otro forma mi ta bisa e kos aki ta, ya, inkreibel, inkreibel. Atrobe awe den e reunion di prensa um, ami no ta comprende ki, ki, ki ta pasando. Paso e consecuencia ta bai ta hopi severo, sho. Hopi severo. Bosnan mm -hmm. awak, ma, ma share, mi no sa si bo ke mustre uh, Grafier. Um, Señor Gerstenbluth awe a bisa ku hende ku ta vacuná no ta haña e malesa hopi severo, hende solamente no a bakuná ta esun ku ta kai den hospital. El a bisa esei miéntras awoki den tur e prensa, Trouw, RTL 4, awe a sali ku 25 a tele. Een kwart coronapatiënten in het ziekenhuis is volledig gevaccineerd. Ke men 25% di hendenan kompletamente bakuná awoki ta bai den hospital anto 20% den nan ta bai ICU, anto bo tin un dokter Gerstenbluth awe den reunion di prensa ta bisa, no, no, ora bo vacuná, bo no ta bira, ma skibié, ma, ma letterlijk skibi loke el a bisa, laga mi buské. Um, even kijken, unda, unda el a skibi kos. Uh, hmm. Sí, esun ku a vacuná no ta bira malu. Esei letterlijk el a bisa No, den dat is reunion. niet waar. Dat is niet waar. Pero el a bisa, shonnan, bai wak e reunion di prensa. El a bisa kos ei. Sí, no ta bèrdat. Mesun kos, un korant ta skibi ku ivermecticina ta remedi di kabai, ku bestia, ku kos, hende no mester tum'é. No ta bèrdat, no ta bèrdat. Nati, No, abo ta wak, kende atrobe. konstant. Mi ta Wak, kansa. ami, ami ta Serio. Eens, wak, ami ta papia over di siensia komprobá. Am, ami, eh, semper mi a keda ketu over di ivermectine, pasobra ami ta wak peer-reviewed studies. Loke mi sa, wak, ora mi bin ku un kos, wak, tur hende por ataká mi, pero niun hende te dia djawe no a ataká e kontenido di lokual mi ta bisa. Anto, esei ta e kos ku ta asombrá mi, ku mi ta bezig di yuda Kòrsou, ya, anto nos ta bai haña nos mes den un situashon ku, anto esei ta e kos ku mi ta purba atrobe, mi no ta kontra di señor Gerstenbluth tampoko, mi juist ke yuda, pero ora e bisa ku bo no ta bira malu, e no ta realisá ku aki kuater, seis, shete, ocho siman, ora hende ku si ta bakuná, si masalmente ta bira malu, kai den hospital, e ta bai haña un problema. Gabinete Pisas ta bai haña un problema. Anto mi ta juist purba di skapa nan. Maar ja, den Hulandes nèt nan tin un dicho, hè, Wie niet horen wil, moet voelen. Esei ta lastimamente pasobra esun ku tin ku vul ta e pueblo. Lastima. Anto Osa, e nan osa ki ta kanta. great fe ora ku pa kuminsá papia di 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 henter e trayekto di MCD bin ariba. Mi ta kontento di mira kon nos viewnan a lanta bai haltu. Mi ta spera ku esunnan ku tin ku hasi nan trabou ora aki, tantu den den koalishon, wak, si nos bisa ku parlamentario tin ku hasi nan trabou, ta koalishon ta esun ku mi ke pone mas preshon riba dje pa hasi trabou. No ta oposishon tin ku bin hasi pregunta riba e kosnan aki. Abo ku ta den bo gobièrnu tin ku yama bo minister bis'é, ey, Javier a pone algu ayer a spanta Edsard den programa no. Ta dikon tin e kos aki ku tin gratis anto boso a no a bisa nos e kos aki den nos reunionnan? Esei abo den koalishon tin ku hasi. Bo mester ta neutral anto proteha e pueblo ku bo ta representa den parlamento. Mi ta spera ku al final awor aki lo bay lansa preguntanan den direkshon di e gobièrnu pa trese aklarashon dikon nos tin ku paga mas ku mei miyon florin si nos a haña ofertanan i bo a menshoná ku bo a papia ku Minister di Salubridad, bo papia ku Konseho di Minister, bo a menshoná ku bo papia ku Hefmen, ke men di segun ami ora di ta henter e gobièrnu sa di e kos aki. Konsekuentemente, Sí, no, mi ke pa no un sa. hende bisti karson anto puntra. No laga pa djadumingu yega no a bin pregunta. Anto si mi te mag di, si mi te mag di, paso ya, abo, abo komo ku abo a share e, please buta e plachi bek, paso mi ke pa hende Realisá kiko eigenlijk tin pará einan. Bo ta wòrdu buta e plachi bèk? Kua di nan? E esun di e esun di e lista. Oké. Dus, wak, nos a ofresé un gratis 72 uur PCR-test. Rònt mundu tur hende ta hasi 72 ora. Kòrsou so ta hasié 48 ora, anto by the way esei ta un fout. Pero anyway, ofresé un tèst, nos a ofresé un gratis antigen of PCR test vanuit Hoofddorp. Ah, awo, by the way, awo si mi sa ku bo tin un version bieu, pasobra despues nos a kumpra Schiphol. No, nos no a kumpra Schiphol, mi ke men nos tin e testlocatie Test and Fly na Schiphol. Ja, nos ta e úniko den Hulanda ku tin un testlocatie na Schiphol. Dus si bo ke test via di Schiphol, mester bai via di nos. Oké, dus ta p'esei pa hende komprondé, no tin niun opshon, wij zijn de enige aanbieder op Schiphol. Nos a ofresé gratis. Ata un otro kos, Co-branding van onze testlocaties in Nederland door het plaatsen van een sticker aan een spandoek. Ki esei ke men? Nos a ofresé pa buta Bibando, e e marka di Kòrsou, na 138 testlocatie den Hulanda, inkluso un spandoek, un un spandoek grandi den kual nos lo a hasi marketing pa Kòrsou, pa Kòrsou mustra mundu, ey, wak kon bon nos maneho ta, pasobra nos ta tèst tur hende, e lo tabata un reklamo hopi bon pa Kòrsou, ya. Pasobra esei ta atraé mas turista, pasobra e ora ei bo ta mustra, ey, nos ta un lugá safe, mas turista ke bin Kòrsou. Esei juist lo a subi e kantidat di turista ku lo lo a bai Kòrsou. E di kuater punto, leveren van apparatuur aan immigratieambtenaar om de DCC's te controleren. DCC, Digital Covid Certificate. E app, oké, kòrda bon, durante e reunion di prensa, señor Melfor tabata papia over di e app. ku bo mester instalá riba bo telefòn pa bo tèst e QR code. Nos a ofresé scanner profeshonal, no telefòn, no app, scanner profeshonal konektá na kòmpiuter pa kontrolá e kosnan ei hopi lihe. Anto tambe inrichten van IT-infrastructuur om aangesloten te zijn aan de DCC. E hosting, ok, laga nos ta bon kla, no ta papia over di 240 mil pa hosting, esei ta e parti sinku ku nos a ofresé. Tur por nada. Wardami un rato si ni lo a bini bibando aki nana Edzard. Conchale, kon bo tin e kos di Ja, sí, esaki ta letterlijk e locatie. E, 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 e kosnan ku bo ta wak, sneltest PCR on the go. Letterlijk einan lo, nos lo a kambia tur eseinan, anto hasi nan den e marka heel di Bibando Kòrsou. Bosan ta kòrda algun siman pasá den programa djadumingu nèti m'a bisa ku pek e konseho ku bo ta bai haña ta negativo? Anto bo ta komende kuantu siman. Anto bo ta komende kuantu siman mi tin e dokumentonan aki, pero mi ta tin mag di usa nan di mi fuente. Anto awor di den programa el a bisa mi ta ok, mi mag di usa nan numa. P'esei mi a usa nan pa bo sa mira. Simpel as that. Ami sem, ami no sa Gravier kon bo ta haña e tipo di kos. Te ainda e ta keda asombrá mi kada bes bo ta sali kos, mi ta bisa, ja, mij zal het niet gebeuren. Awel, oké. Sí, ya, m'a bisa, m'a bisa, m'a bisa diferente ministers ta buska pa sa dikon nos tin e konanki. No a sieba tampoko, si no bo no ta keda kla. Pero, en fin, echo ta awor aki ku nos a nenga un oferta ku lo a kuminé pais pa nos bai saka 500, kuantu? 500, kuantu? 521 mil. 521 mil. Mi ta masha, masha, mi tin masha, masha gana di sa mes ora ku e kos aki kana yega na Den Haag. Kiko nos lo bisa ku nos bolbe tene nei dia 29 wo? Misa. Tin masha gana di sa mes. E ta, e ta, e ta un lastima. E kos aki realmente ta un lastima. E ta un lastima, e ta un lastima es mas gravier, pasobra e problema ta, e prevalensia ta bai subi, e kontagionan ta bai subi, bo ta bai haña bo ku kode zwart por ta te hasta den CMC, esunnan ku nan ta papia over di dje, tur e esunnan den kuido ku ta traha asina duru, nan mester keda traha duru, menos turista lo bin, ekonomia lo stanka atrobe, anto Kòrsou mester bai fia mas sèn ainda na Hulanda ku lo buta mas preshon pa kambia kos, tur esakinan por wòrdu evitá òf por a wòrdu evitá. Wak, si nan yama mi mañan, wak, nos ta e tèst, e organisashon di tèst mas grandi di Hulanda. Ok? Anto laga mi splika esei kami. Wak, pakiko mi no tabata papia over di e e e e kosnan aki? Pasobra mi sa ku e e kuestion di tèst ta hopi gevoelig ku hopi hende no gusta e tèst i hopi hende ta pensa ku e tèst ta malu. Dus mi kier a evitá ku hende ta bai bisa, ah, bo sa, e gai tòg ta World Economic Forum ku tur eseinan. Ta p'esei mi no a papia over di esei. Pero bo mester rekonosé ku ora nan a sali ku yen video over di mi ku ku mi no tin sèn. Ami ku Tim ku tur esei nos mester a hari pasobra atrobe nos ta hasi 50.000 tèst pa dia. Nos tin e infrastruktura, nos ta hasié pa otro pais, mi no por menshoná e paisnan, anto nos por sluit nan, anto by the way, si bo tin e dokumentonan Gravier, bo mes por bai wak den e dokumento bo mes, nos a bisa nos por sluit nan aan den tres dia. Den tres dia. Pasobra nos tin e infrastruktura kaba. Ke men nos ta hasi esaki kada dia. Dus den tres dia nan nos por sluit nan aan. Pero ya, uiteindelijk, wak ta señor Pisas si uiteindelijk al fin del dia señor Pisas ta opperbevelhebber. E ta esun ku ta disidí. E ta esun ku ta manda esi. Dacht ik. Ja, dat denk, ja, esei bo tin rason Netty, pero esaki básicamente te ta mi manera, laga mi bis'é en forma hopi, hopi directo. Señor Pisas, m'a defendé señor Pisas ora señor Pisas a sali contra di CMC hopi luna pasá ora señor Pisas a bisa cu señor Pisas a keda infectá den CMC, anto CMC bai contra señor Pisas, ta Ravelli a defendé señor Pisas, ta Ravelli a bai den dialoga live anto debatí ku señor Tony van Sprang ku a atmití a base di mi ekspertisio ku loke señor Pisas a bisa por ta korekto. M'a defendé señor Pisas. Mi ta kere te dia djawe mi ke kere den e gabinete aki. M'a ofresé mi man di amistat. Mi man ta ei te ainda. Pero nos no por baila nos so. Dus mi ta spera señor Pisas tuma e man ofresé fei Hulanda di amistat, anto mi ta spera ku señor Pisas ta bin papia, pasobra al fin del dia nos tur tin amor pa nos pais, anto nos pais ta esun ku ta bai sufri si nos no handle e kos ku tèst. Anto si señor Pisas ta hasi e fout di pensa ku solamente hende bakuná tin mag di drenta Kòrsou sin hasi e tèst, mi ta garantisá señor Pisas ku esei lo ta fin di su gabinete, pasobra mi ta garantisá ku si bo no tèst, Kòrsou ta bai haña un problema ku malesa hopi serio. Anto mi ta spera ku e no ta bai yega asina leu. Mi ta ègt spera. Mi ta spera ku bosnan ta yama mi, mi ta spera ku awor ki si ta kuminsá kos ta kuminsá kana, pasobra ami no ta wak otro opshon. Nou, um, Edzard, mi ta kere ku ba, ba kasi eksplotá mi kabes awe. Ami tin ku bela un par di kos senka awor aki. Mi tin ku bolbe bai lesa, mi tin ku bisa awor aki. Anto pa asina ei, um, E kosnan por bo sa, mi por pega mi pùzelnan na otro. Nèt mi sa ku abo tin mas pregunta. Ami ta lag'é asina aki pasobra mi ta haña ku esnan ku ta sigui nos tambe tin derecho di laga e kosnan sak pa nan prosesá di tur e informashonnan ku nan a haña awor aki i esnan ku nan a haña mas atardi, mèrdia i aya na Kòrsou. Sí. Ok. Shonnan, nos ta lag'é te kinan. Edsel, danki. Danki un bes mas. Ante que ya boku tiko a bai kana, bai te na piar bin ariba, bin kana yega te na awe, segun mi te na awe merdia. Anto awor aki nos haña nos ku esaki. Sí, mi ta spera ku e vision ta bin bek, anto kurason ta bai bati pa Kòrsou atrobe. Sí, mi tambe ta spera di kurason ku esei ta bai tuma lugá. Anto Kosnan por um, ya, mi mi ke sa ti ora mi gana bisa yen kos mi mi no bisa no. No. Mi no bisa paso. No. Nos tin suficiente dolor di cabeza caba. Danki. Bon, Shona, taba contento pa papia ku boso atrobe. Pasa un bon. Ok, sí. Bon. Wow, Kali ba yega laat. Baña mas, papia haña mas hopi informashon mes pa bo hasi pregunta na Entreas. Kalili tin ku wak e bek, sea riba nos Facebook página of riba YouTube. Bo tin ku wak e bek. Wak e bek. Enton bo ta haña masha masha hopi informashon mes, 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 mes. Tin mas info ku, ay no, Kimberly, e kos ei ta hopi simpel amo. Bo mester ta, bo mester por sa ken ta konfiabel Ken bo papia kuné, anto hende mester sa kinan tin na bo. Asina e kos simpel. Ora hende sa kinan tin na bo, bo ta haña tur lokual ku e hende ménos ta pensa ku bo tin. Pero ok, esei no tabata nos nos main focus awe. Mi ta keda wòrdu aki, mi ta spera ku e programa aki a habri wowo di hopi hende, anto esnan ku tin ku hasi nan trabou, bai hasi nan trabou awor aki. Nèt mañan ku Dios ke, mi no haña konfirmashon ainda, mi ta wardando un hende ei Pa wak si ta bini, si no djasabra nos ta bai tei bek ku un otro programa mas sumamente kayente, anto djadumingu mas su klaro Analisando. Shanan, kalke kos yena nos inbox ku e topikonan ku bo tambe ke pa nos para ketu riba dje den Analisando. Laga nos sa e kos ei, anto asina ei huntu ku bo nos ta harma e programa di djadumingu awor anochi nuebor. Nos ta kuminsá ku nos programa, ta kòrda nos programa no dura un ora. Neta yo, te mañan. Te mañan, Joske. Bye bye. Okay.